Пишем. Чабы-чибы. Сахалы ламыры биеха қас бирді бейбдігер ордық жүгас істін болнаға. Оларен тоғы андайду істәчетін күтін сүрін тұтар сахалы ұрылар соқтары. Тоғы биеге істін әйләғір ғыттар бұд андайду кейін түйілгедігер сахалы саяғыстылынан ұла баттары. Саха түрі түрігеттін онына анығы кем музыкатын жөрелігілері сөптеғ дұл. Арысыны арсаргадыр дұбыт, андайдыны соғып бұт сақтыр бүт тату бөліқтір үткәтчеті онына продюсері Иван Шапавалов онына саха рүгіттіра. Сарын онына жүргені бұ бәдін саға саха тілбейтін етігер онына беріге. Oh,
Сақа оғығар олорды да үрігіт кен өз номоғы бейеға бұлыр-бұлыргаттан бар. Бейеге сақа нұрота күрджік үрігі күттақ нұрот болабыд. Қаз бейді бейбітігер үрігелі күтулылар кеге аптақ қолаға, әрчім бейбітігер әрчім күспітігер күс әбірге дылы. Күн жылы ағар кемкерді ұстар, онтон ұлықпұтылар яр сайды декке талағар. Арға дойду тәтімнәк музыката оны сақа төріт ұрыда. Кенелер төхі бәйбәлерін күтті өйдіғін, бадыруған, ғаллыған сылжықтырай. Аны туран бәйбітірі дойду бұтынан мұңырдамаққа, аан дойду жоны сәргеті сақа ұрыдын төхі сәргеқтірай. Бұтығынан бейге бүгінгі онна бері музыкалі тағарытығар. Сәйдеген бұрайық бүтін арасы ергеуінірттен оңна ғылы сұтар дойдулардан таланына ғырығыттары жоғырдақ музыканлары культура музыка егетігер түмі. Сақа төрі түріетін оңна анығы кем музыкатын жүрелен, аңдайты виртуоз қомысчуда Юлияна Кривашапкина оңна Сақа Республикатының түйелі қартыға Александр Дьячковскай үрі сарын бұ бұрайыққа үлелестілер. Саңа сақалы тыннақ, матыптақ, саха нұротын үреларын түет түннәқ, айыр құттақ жонлар мұстан ордылар. Чабы-чыбы альбом тұғынан сәрге еқті. Бүгін күндік әрәтшілер біт әйі болғым тұғдығар. Істін сәрген күттіғым. Күдік әрәтшілер, әже бұл көрбіпі құрдық бүгінгі бейребет бәрт ұраты болуға, онына әйігі еннегетігер бүгін әрі Сақа телевизиетін қаналығар сабыз саңа альбом сүріқтен еға. Ол құрдық бейігі кен тұттар. Сақа бұт сірін аңдойдыға адырда сылжар бір бастың артыстар бұт. Виртуоз қомыс чүт жүрі Оңна Сақа Республикатының үтіуелек артыға, Олонқа театрын артыға Александр Дьячковскай үрі сарын. Бұ арысыя аттақ соллақ музыкандарын күтті бірге, олы сүгей композициялары бүгін бігеға үйетінер ектірі, оны бігеге Олонан олырымын істекпет, сәргекпет, оңна саңа үрі ұқықтар түгенін қарақпытығар ойылан көрекпет. Жүриені, Сарын, бүгін кәлбіктер әйеқі ұлған мақтал болын. Жәм, әйеге номну жонғы сәргеға ұлабықыт бір әрі сыл бол бата, номну қаста сыл болла, оны күджік білген аттақ соллақ ұрығыттар болағыт. Оттон, бұ маннық Сақа Нұротын ұрығыларын, онына чолан бұ жүрияны ән бәң ұрығын, турыялар дейін ұрығыны істен асты бұтте, бұл саңардан, анығылы тәтеменен. Осынан, тоқ санаттан бұ маннық үлелерге санаңыңы дей, бағылыстан. Атын өпсінің бұл біліңе олық тәтеменен арас, диджейдері, электрончиктары күтірі үлелер. Олыс интересіне болар өрі. Құлы бұры әрдемен әме атын омықтары күтірі үлелеге жібіт опыттырдақпын. Оны бұл Ваня Шапавалов үңірітінен әме бұл олықтары күтірі бұлырын көрсөм мүт Москва қорыққа, Москва қорыққа электрончиктар бұдың кітірі бір ғыл күрдің, дом два дегімі етеді, чем байдық оларым мұтыры, әне күлелі әсіп біт, интерегіне еті. Жақы-жығы интерегіне, оны істенді көрдіққа, кейіне тұрыпқа келдірер композициялар болан тақсы бұттар. Оны те Иван Шапавалов тұғынан әтер болаққа, бұқа бары білер, ар сарға атыр бұтта ту бөлеқ. Түрікті әтшіте болар, ғыдыру көмінен бейге эфир бітігер кені қолбан ұға, анан менен, Сақа телевизиінде тігер аан бастығытын, түгеннен туғанын кенеға ғарда бітін, терді біт кене білеген бейгені көрі олырыр. Рақ Москва қораттан, ғыдыру көмінен қолбан ұқпыт қаяндағыны. Онтынен, наға істенлік олық ваңе керек кене, олай толық бісе бітен қастығы Игорь Кочевников, международный Игорь Кочевников. Анды идут там барекелер раз спорт көрімнері тон көріға фестивалі да. Олонны болылар арасы мұқтартан еме, тон бары артистер еме сылақсы мұстыр әтевет. Оны тон меген арсиятыттаның ратчылар, қастырым баран күтті бұтым, олонны білсе бітім. Қырсыфор Максимов үшігейін аласпар ден атта ғырытын білігін істен асты бұт, онтан сарынен дегерен ұрыны өрі тұта сылжар ұрығыттартан бір бастыңдара болағын. Оны жа, бұ маннық ұрыны ұларыты, анығы тәтімге қолбан оңыру ән сана тақыны қайдағы? Бастан тұрын беге қылауыр жүрі әнігітті жүбілі әрбеттен қылауыр
نهولر بكا بيتنين جيمتون تتمر كيرغنا اون بوبوت اون سلاور تاغ ديت قلبر هروخ جنور قلبر نهار اخبار دختنا من قلبر تويغون جنياغن اتندق بيرلر هروختر من البلغراتشبن اون نتن نورت تريتن اهار قلهختان اهار اتندق بليترغيل كيمري اهار كودرلان كيرغيتن اور دخترنا قدر كيهي قوغان اعلار كدك بولر اولن توغتن بيهي قلبر ريد اجهجان اريد سسم كردك تام متيمي جنياق سخالتن تام مت خيت قدر كيلر هنالاق اتيبت ادتن جريانه كتن نيغان بارتالوق سخاوت نوروتا تي دخنه توختي غي توختن سانغرين نار بارتالوق تي بارو بارارتي قلبر جا توغرا البوم تا هاستا خيتر بوغتن اتن توغرا امكتر كود بولا بو كولان خالن سيبتا بولا خالبر ده انا بيبت تيم توتار بوت قلبر كاميري دا قد قال الله تعالى بتي هذا خبره ونا تنب منا تبين تبين جا مين جريانة تبلي هامي توقت كنر جا اخت الله كنر بير انغر بتا ارون من بلغة ترتم انا مسكوا عن چه ترکن هست تو کدره بو انتخاب باید ممکن کله آنن زابی همیان آدا کرد دکی کن برام ورد کنی چه کتک تو کدن جنب بیده تو کدات آن جاتن آن سپت همین تی بران خال بدم آن دتن جه قطعه گخسیه من بدن ولریم من تلریم من قدر تو برد نمدن قیان کجک ری انتیره جن اتنیه تری بید آن دتن که اتنگا قیق ناده بید ورخ ناده بید وسنان قندخ بار رخان کن درگه آن جریان هدیان کم لسته یخ بار و آن استند کرد که بو موسیقی آن را چجون سخا کوتون سرین الله اپیکه دری اترین قانرنم بیل بیکرد دکتر جه بو منک تو رکه کنلر خیلی دخیل درن که بسته گید کنلر اتن که های مختیان وسنان بیر چینن اتیر کلر دوختاق بالا هم بیر وچلی تخا اتن سخله دخ ما گلخ بالا خلاور ده ماي قبض إنجاز جبت، أونك اللي رمية تسوت تتنكرنر، رمية قهان ونا إلقطن كنا بودين تقع بهيج قصة جبت، تهتم دنيا كده، أون تقولن كنا أقتل غنارن كل دريب بهلاخ، ولا أقتل غن كل رجع كيرن قدرات أنك كيرن أمتير كردك بولن استه بغرالر تقرأ استيختلم بغرالر، أونا بهيج أمورن بيرب بهلاخ. سخ تنبو مندک راه اولرور سخالارین. چه قومس تهنون اولخ سرگیر بولخ تختر دی کین سر جنا. وبسنن بو این آنیا بودن کنیتن کرچلر کلکل توختیان اتاقلر بو قومس تهن استن برانن. آراز دید دو جن بر چوستگلنر. سپ اولخ اویان نگلنر جن در میل بخپلاتچلر. آن نبلر کن سرتان به پتون کنن خود برا کلیس کنن کلندر مختنا الله سخه ریگر بران کل بیتین این دویدگان الله بران کل بیت کردک بول بود این یعنی ایله بران کریخ پتون باقرا بود دیتی جن نهال بخ پلاچ جوانا کultura بودن انتیه ریگر توریسم بود تانه های دیتور داغات جوانا جوانا انتیه یوس کتر بوم من کردک کمپوزیسیل داری سودان ترگان اختران تون بیلیگن استیویر کمپوزیسیل تستیکه اول کردک چابوچی بودن آتا کمپوزیسیل بولار باعثه اگه دلور بتوان Bir gem laplar kas, bir gem laplar kas,
شجر بابا مطها مضايا مضا والله مكلس Padayam de madana on yur tar tar ser gadar ana kencha khoju kur kujir ko bang kutama madayam buta Allah mukka las las bir kem lap lar gas bir kem lap lar gas bir kem lap lar gas Өсөтү көл үмүт керек эхеннен итисиңе гарде болуктун кең элемент сахабыт сирин олуктоктору. Эхиги бүгүн киэхэ саха телевизиятигер уанна бири музыкальный таарытын көрөгүт. Уанна бүгүнгү студияга биеке олус үчүгэй ылжыттар келен оролдор. Ол курдук саха республикатын үтүэлэ картыыха, олонко театрын артыыха ырыя саарын. Уанна виртуоз кумусчут жүрүйэнэ. Ыдыстыгынан эққа. Бу түгенге күнді төрәтчілер болғой оққа дойдығыт тебер сүрағыттәне Москва қораттан күйтілің ұлжыппыт бұға себәске қолбұныр. Встречаем бурными аплодисментами. Музыкальный продюсер, создатель группы Тату Иван Шаповалов. Иван, добрый вечер. Мы передаем вам пламенный привет земле Олонко. Как ваше настроение? Спасибо. Спасибо. Я смотрю, у вас там душевно. Очень хорошо. У нас и у зрителей нашего канала настроение солнечное, весеннее, можно сказать. И, Иван, вы, начиная с 90-х годов, активно работаете в музыкальной сфере. Проекты, которые вы создали, вызвали настоящий фурор в нашей стране и за ее пределами. Как настоящий продюсер, скажите, пожалуйста, в чем секрет успеха музыкальных проектов? Я не настоящий продюсер. Знаете, как в том анекдоте. Секреты у каждого свои. Я не знаю секретов. Я не знаю секретов. Так как-то получается. А с группой Тату как получилось? Так совпало. Просто совпало, да? Я не знаю. Просто совпало. Хорошо. Вы недавно создали проект «Соседи», и, как мы понимаем, там разные музыканты из разных стран мира собираются и дают концерт. И скажите, пожалуйста, в чем причина была создания вот такого проекта? Ну, я уточню, что они не просто дают концерт, а они сначала создают новые треки для этого концерта, а потом их исполняют. И почему такое название «Соседи»? Ну, вы понимаете, что это родилось на фоне того, как мир стал распадаться на границе, на какие-то распадаться. И вот в ответ на это родился этот проект «Соседи». Как попытка какой-то интеграции, может быть, новой интеграции. Угу.
Несколько, вот в последнее время вы активно работаете с нашими именитыми артистами. Как вам якутская культура? Скажите, пожалуйста. Якутская культура для меня, она как часть кочевой. Я, кстати, сейчас на Иссык-Куле. Вот, и для меня Якутия – это как часть кочевой культуры. И она мне очень привлекает. Мы познакомились с Филианой, она, наверное, вам рассказывала, именно на играх кочевников. Вот, и вот это вот кочевые мотивы, они, конечно, интересны, да. А про альбом «Чыбы-чабы» мы сейчас презентуем на якутском телевидении. Долго работали над этими композициями? Сколько дней ушло? Сколько? Ну, там, учитывая предварительно, как вы понимаете, работа над альбомом начинается до встречи, подготовка до встречи. И потом сама встреча, это, ну, где-то у нас ушло дня 4 на создание альбома. Вот. И, ну, и до этого подготовка какая-то, да. Где-то так. Ну, благодаря, конечно, благодаря талантам участников, это Елена и Сары, с ними легко работать. Да. Вот эти композиции, как мы слышали, очень хорошо подобраны, и голоса наших Сарана и Джурияни очень красиво звучат под эту музыку. И скажите, вот сама атмосфера какая была вот, над процессом, вот, во время процесса? Должен сказать сразу, что вот это звучание, поблагодарить за это звучание ребят команды «Свобода звука», которые участвовали в создании этого альбома. И, разумеется, получали удовольствие от процесса. Если есть удовольствие от процесса, то работа идет легко. Иван, как мы знаем, вы по образованию психиатр. И скажите, пожалуйста, как влияет музыка на психику и на психологию человека? И какие чувства могут вызвать якутские вот, именно композиции? Ну, для того, чтобы ответить на этот вопрос, не нужно быть психиатром. Вы послушали, и можете сами на него ответить. Хорошо. А вот у нас якутская эстрада очень развита. У нас здесь люди поют и эстрадные песни, и рэп читают, и регги-исполнители есть, и даже сами создают бойс-бенды. И какие рекомендации вы бы дали им, чтобы дальше продвинуться на российскую эстраду? Приезжать на кемп соседей. Вот, и да, и там решим. В первую очередь, да? Хорошо. Что вы пожелаете нашим телезрителям? Вашим телезрителям, я вот вижу, вы на якутском, это на якутчере, да? Якутским телезрителям я пожелаю пройти через эти нелегкие времена достойно и наименьшими потерями. Спасибо, Иван, что согласились на подключение. И желаем вам успехов в дальнейшем. И до скорых встреч. До свидания. Я утикордук кечек тынах легенда болар булади Иван Шаповалов он кечек улхан антах суллах кихе он оттан кечек кине этен хардади манна психиатр психолог та болар на та хох кечек бу рылры иттяка кихе кайдара бейтигер тюмük оңстон сөптен бу манна эхиге сөблехат бахлах ти таны бевлади ана манык тохан этен турар дах кине Иван мен тер булам хора бар сабар биле бил бил булан каламсы
это гала мучал бар инде курдук ага бары да аны бар эти эти мучалы билбете меч жир э отон той дикни не жиңях бар ту гара жир отон наха билер жондортон наоборот албыны булукат жи де инде жив те хала бур ола та би истин ихрах дигинен болох бурулу жирте хин ола та тылынымды бакка иджа хаджар ген ола та этер булла жи Ale kartek je aksen nakta bodun tohtak bodun. Bord tu tohtak. Ah, nah bord tu lama tak kaya mata kalau kan diskeit tu hangara hajar, muncul tu hangara hajar ingkih bodun tak pulam je. Ah, Allah Allah tu katun ni jenis yang bahagia. Jadi tuh, itu eten har duit, bihige istirahat duit, beli gan oluhun jen balasanik saidan turar, aras kuen kuras peota bualar, bihige sahabat ta televisi tigar bu bualar turalar, beli gan hangatan hanga atar taksa turalar, ederi rehatar, onna ja Әйге кенлер ұрыларын, арадияларынан дағыны бұ ән-сетімінен дағыны істер болуқ тақытшы, бұ манна туық аналақыты. Әйге, ең бір бұ эстрадаға, ұпсана бұ сығынаға өлі ләбекі тұлық, бұ оны да сүрбе дағыл болбат, ұпсана әлбәқ сыл болдыға, де? Күрген. Тұқылы бұры мен бәмет түбіттен Тас дойдуларға бара, матон барыған барар үрігіт оғы жан бар болылықтарына қолы бұра. Бәйбіт бұ түріт дұрғанар бұтын, тәтемінер бітін, үрігілер бұтын, матыптар бұтын, тұтағаджар бұдан ұрдік. Оңыра арға омықтар үйтіптен қандады ұрап баққын қолы бұра. Тұғын пұлы? Тоғы дейтірген ұнара арға мұқтыр бәлірін ол ұрыялары бәлірі көстіктір бұлылай. Бәйге бәйбіт ұры бұлар бұдығыр көстіктір. Бәйбіт тәтім бұдығыр, бәйбіт матып бұдығыр. Бүйені бұдан интерегіне. Бәйбіт ағаяқ көп кіра нұрып бұдды. Но культура бұд өттінен олық көстік нұрып бұд. Офсенан культура өттінен бол бұдға. Әтерім де. Мен тәрбіне құлауыр кетінде кеме бар. Сақатығынан сөйтірбекке жәжір. Оны тұн таланық бай олар балылар. Өріп бескейді құлық жөйді қайыр жаз енде өкірдік. Қойды бұға конкурсқа бардар қандық енде ең қайығын. Онтыған бұлағына барта қапчеттен тұлықтақ. Үнне алалар. Онына әтергіл формат кен бар. Ол формат кен чекірінек болықтырын. Өйденер бітті. Беге бір қайда қары. Биде кете, әлейді бір көліні өз тектері бітті. Тахарын кефектер, енді мен қайдар ағынам келер. Антон Құлыбыра тек Қазақстаны көрі өкқа да? Қазақстандан кәндеке беремеға атақ, солдақ, ұрығы пөте тағыста әдер олаттар, әдер күргіттар тағыны тағыстылар. Құлыбыра тек бұ аз бұққа бігеға бері ұрығы кәлем бар бұта жүкізгай көракқа. Кәнжібек. Кәнжібек, аға. Антон, мені әме естер дәк бәу ұлдайды. Оны маңында телевизорге бәппін. Әме қатшы жылады? Әй, өтшіктері болды. Антон өлбәк бәпті. Оны кен фон болады. Жүнжігер, оны өттен психология ме бар кебі хүйір. Психология жүр келді. Олады бігі бәйбітін әрі бұғатық әттеққа күрдік әнәнер күрдік бұдды? Ото, жүгер қаса оқ болуқ қанады. Оқ сәні тас дойдыларға, тас атын қораттарға барырға. Қаса оқ кейсе не қанады? Чөтігір өттен? Отан білген, әдеттерге білген, ұрқы құрдық жа қаяты телевизорге керен барыңын жа ат сол бұл бақы білген, әтті Интернет. Да, инстаграмынан көрдөтілер қаятылар. Айте, Россияға экстремист кейінен ағылдар. Олының. Әне ғаңыр бақ. Эй, ой, Россияға. Отын, мүрі қолыры көрір бұл әнде. Жә, баллачет дәң еттін. Өлжеттар бұд, білеген қомойыма түйілден аттақ нұру түретін. Өте, үккі рәні Thank you.
Thank you.
Күдік ұлыстен интерегіне үріні сен астығыт, онына бұл үріні істәт тағыны, бұл сарын сүгірейәчілері, кенерелерін таптайшылар, білбіт болықтақтыр. Атта қызстен бұл үріға ән астырадына үрілақтын, де? Анық бар. Радияларға дәлбіт үғы сылдығыта біркем. Онтан жа, ол үріғын жәкіджік әлбәқті толырдағың болу, оны бұл саңардан толырыр ары атындағы болу, де? Оны бұл бір кәм бара тұрыр музыкаға қайдары кейі бұл құланда қалын сөйтігі, де? Құтықыды бұл құланда. Онтан бұл үксе жоғына импровизация олар бұл. Оны күді бұлар. Жәкіджік оны импровизатор боланы, ол жиннағы арты істен әтәчілер, де? Жәті бұл аттақ күскін, бұл толырығын ұрдық сәрген толырығынды, әбетер эстрадынайгын ұрдырығынды. Нағын тірі ергәдім. Рамай болайын деп едім. Оттан бұл арыйда, музыкатар арыйда білігінен қалабар ұғым бағай көрдіқ. Оттан бағыт көтшетен барамын ұлдығым. Әсет үліліққан ада, дәбін аға. Сәп. Құлы бұрыс еңіға бұл электрончик диджейдер, олаттар, бәйлер тақсан тұран ауния тұқтырына бұдан тыйыннақ болар. Сәп, олының құттың әлбақ гастролыларға барық дақпыт мантыңе, олының бір дақпытын өттің үреті үшедік. Ол туғынан өсі сүйілі кәпсет еқпет, әді гастролар тұстырына, онтың білеген өсі бір композиция тестеққа әтәғі-тәтәғі ден аттақты. Бағалысты. Bir de balığa yürüp darlar seni ödar ödar geçe
Анывыт хэжа жүрияне сарын. Марын эти гастроллар темаларын тарый бүккетте. Оны жа бу Иван Шаповалов гытта сюдағыны үлелеге кыттурдаға жа. Ол туғынан бағылысты. Атыны бу Булан бар байвылладе. Білген сатору Москваға оны тоқсынын бары порталларынан дебі күрдік. Бу альбомыт презентацияда болуқтақ. Москва көркөттөнүн ырылык тахпыт, онтон жийнендерде бул уктагача. Атын бул билинге түгөнүнөн тун. Кырдык токтонулдун тун бекемдерге эми булдандар. Атын булаңы бар. Атын тун араз гастролларга барык тахпыт. Уалаттар бутун кытары. Оны экен тандем бул бүкөт улус үчүгө дикөстере битти. Оны тун экен жукускай көрөккө багар концерт билемнер хезерге болу. Атын булаңы ме бар? Маны тына хостук баларды ошо бай бута аны ошо бит чехдер нацияна аны вот кес бул бакка хадер жон тол жоо сиин курдук сынаган аны нада бит өстө дагы маны кабанына кыргылары хейтен күйдү кутта тын этиңер боллар аян тутан бепик кыргылары ийи кидданып тан билем Атын альбомутун истен барыңыт бегит сергетиги туу эбитер. Оожо бул манды манды кымыппы деп эте болдулар деп күрдүк. Сана кан багара улох ки улох ошо охобай энди бак болду деп аттан берилетин кандын эди. Кехин бир токур эмге каябат. Бостаналы себеп баллар арманды жумак кени гымак кади. Атын эннеке ырылар катты эме. Онотум сыйгалары суух кана хатыр болду. Жа ол туунан беге көрөтчүлөр бит туук тие ханылдар эбитей. Баалысына бегин билгендер, онда баалысы жүргендик, бу альбому туук тие ханаатын. Мен айна демин, туук бу ырыгыны истен барамын. Олак таккан күрөкпүн да бардым. Онда туук кыз кии туугар настроениятыгар бадыгар хөптү бәр ырыгалар курдук. Туук тан араңын даган исти якын сөөп, наушникке кобан бараңын, олак жа таккангын, олак үңкүлөккүн бага таккан эме исти якын сөөп эгенде курдук. Катылы мун олак истеме да. Нашы ырыгалар олак. Дойдум ага. Эди сайын аны калуу чүгөй. Жотон эгерет опсанан үнкүлөһө олордугу тен билейт аны хыкканада, бегин билгендер онда оттон бу ырыгалар туук тиханады. Мен атым Спартак тен. Атта бу биһиги төрү төбөгөлөр бит ырыгаларын тоюктарын, бу биһиги норопту ырыгаларын бу билинге биреме кайыскатыгар септи бехендерин тетимигер ылы туаясыз жар бихартестар бүтүгер мактаны этибит. Оноттон эсекен далаханнак аяр ойлагат жонгон рокка тапталын ылан андойдуга буйги культура бүтүн таргатын өрдүн көтүтүн жол ытыс тагыгар уйдарын. Ол үшүгөй тыллар уна же бу манна бихека ул үшүгөй ылжыттаакпыт эмие бэгин билгендер эн бу бири устатын балаһын тухары олох эпике дери каракын семен турун турупка кийрен олордуң онотон үңкүйлестиң дагы диэк кахеп кайдага битей онтон мен бэгин билена демин астыным ден олох кыра диэкпин хеп кала бара онна булана бэем кыра агардакпыттан ылласпыт ырыларым болон биле кайдара мыдан чапчекетек кирер онна биле нарылы истеге чыгым бара онна онтан кыжык астындым эсе истеге чыгым эте олдус ичүгө эже бу курдук бийиги
күрәчләр бит саналарын иһитти бит, онны күк экранның өңе олырыр күрәчләр әйеге әмияттан астынбыкы полу ден ис сүрәк бітіктен сәрәйе бит, әріне бит, онны экранға QR код көстер, олынны әйеге бәйгі саналар бітін әмия сұр ек құтын сөп, бігеге онны бері редакцияда қаяндағыны көріуға ден әйеге әті бит. Оны жәм түмікке жүрияне сарын, бұ сақа жонуғар, сақа көрәчі түгер дұғы бағар өте кеді. Онаттан тоқ жүрі қабы. Сақа сатабадағы хоқ жүрі қабы. Онаттан кедірген деке барын еқ қанады. Онаттан білден тұран, білден үтчет білден тұран, ұлақан білден проблемата еқ қа сақатылын тұппат болыныр әлдер. Көрі кескелі қағы сетей оқы қырып күчі қайы қолыр. Оны беге метердеқ тұстақ бұд. Онаттан Өсөлбәк сақа дистаттар әлбейлерді болдар. Онан сақары тойық өстөші бұл өте. Сөп, оны Юлияны бағалысыда күп қыстық. Атыны, бұқы барығытығыр біліңе кәменен ос қолаңы истұрук әметтін барыда. Бұ үріяны тойығы істен тұду құйың. Атын бәм қомыс жүп бұғытынан қомуға ме жүйдік сәрген істен қомыс растыр, қомыс арчылыр. Жәді құрдық. Сәп, олы жүгәе хейқа сетейлері бағыры бұтайыр үлігі тігер, оны жә сақа жоны болар бұппы ғытынан, бұқа бары үлілер бітіттен ұлсығам мұд, оғы қайда істеққа жүрияне, оны сарын толыр ұларығар. Барды бұд. Тұр оқайын. Thank you.
Саха телевизия тигер саңа альбом сүрәктенне мантан инне. Бука бары цифровой благакаларга андойду үрдүнен жүрүяне онна сарын ырылара тойуктара жерее турууга. Онон саха ырыта үсүдагыны инникетин маннык курдук үгүс жон кутун тутуо турдага онна самы сүрне үтчат жон сахалы тылын онна сахалы ырытын тута зырттагына беги омукут кагандагыны эстен бысты суга кесе кадер этенге болу онна ка олоро ру олоро ру онна ка Wanna come tomorrow, tomorrow. Siniki stand, kelbeki. Kelin kelen, si terbeki.